Bono ng'ai okorusia rende arati okomoburukani, tonya gaki, tonya tiga gwesoyia etintira ime, tonya gwachiete gotenena naye bieka nyamiobo, tari onde okwanete na abang'ina b'ekanisa barenge, bakagokania ng'a omong'ina torayia, kanyeka. Inki naye tonya ogwesoeria ase etente ime? Kanyeka suka amaega, tenya inchuo karagache bonchari enyomba abanto bakorore ng'a ee negoimanera epore ya Kisii County korwa bonchari, nonyuomire. Bono nonye na omochimba akoboretie aria ekanisa tonya ng'aki, ng'ai bwo? Baboretie onye kwaroche naki bakwogererete, na abanto bakwogererete tari onde obabangete, naye gwachete buna gwachete. Igo inche nare kobasaba ng'a senator omosike Onyonka, Tiga konya goaka akasiasa igo oche ore buna eseneta orete abagusii amo. Bwate siga aba na egasi onye kore tayari gokora amo na abagusii. Tiga korora ng'a onde ogocha kwarora nere omuya onde ogocha, nkai bono kamogocha konyora omonto motebe ng'a nyarebe nere seneta aye onyonka nkwarwanie onkwae nonye orenge omogetutu oino tagete ngotebe omaene. Onkwakorenta akoreta achie kogosibia na esabuni magasi iga, oruta chintacho ng'a yaya nsiberie Ragisona, Ragisona nchiasirete, onkwagokania ng'a Ragisona nchiarwete, nkwamochanda, bono kwarora onkwae nkare, bono gwansire komotokia, gwansire goita arati. Aye ntokomanyete and we know ng'a aye nki okorigia, genda obwatoke ebiasara ebi obwate mbigotoka, tori koegwa kende keria orengereretie enkoro yago. Omonene Nyasae abasesenie mbuya mono.